Hello, ripengrang. Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa videona. An·ching da·o Aura Cafe-ko nigenmo. Bilongen tu·anenga aro ga·suanenga. An·tangba nika nikchongdakba gualpenga. Nikjakgiparang niangbo. Nikgiparangna dongjamo. Da·o dakemina an·ching Barapani sokna bang·jaengaha. Bilongen rama silaide, salnaba saltua, smooth ong·a bilongen, rama nama, ninaba nitoamo. Hai, joljol an·ching videoko skip ka·gija niangna hai. An·ching da·o Barapani sokaha. Bilongen an·ching skitak man·pila niga matode, iao. A·ko angsamo. Dingna an·ching sokna bang·jaengjok Cherrapunjina. An·ching da·o ta·raken nikaenok biap ga·sugipako dingna ripengrang. Niaibo videokomo. Nika nikkujarang maina biap ga·sugipa ritangosa niken. Ayo, sina, sina, chinga da·o Cherrapunjina sokbajok. Cherrapunjian a·bachenggipa inonian, chenga, iarang. Please ninga de. Jacket rok, jacket, jacket. Agi nak. Sina ripengrang bilongen. Jacket gana nanga. Jacket ra·bajaode ong·a nokchim. Ong·a nokchim. Bilongen sina, bilongen sina, bilongen sina, jacket gana nangtelaiamo ripengrang. Dakemina an·ching da·o joljol Aura Cafe-chi re·gen. Dikdiksa ino nigame roatnamo. An·ching da·o Aura Cafe sokna am·engaha. Bang·jaengjok sokna, aia neng·plengjok chinga indakpile chel·a. Ja·chi re·na nanggipan. Gari sokkape ra·bana man·jamo. Nina re·bagiparang mande bang·a. Garirangba bang·a. Sokna am·enga an·ching da·o. Wow, ga·sugipa bolniko tarigipa dolongrangko nikna nikengaha. Ga·subilin tarijok bisongbamo. Sokna bang·jaengaha ripengrang chakchikni aibomo. Ja·chi re·na nangani gimin mandika. Direct gari ra·bana man·ja. Chel·aosa parking ka·na nanga. Oh, bilongen biaprangde an·chinga a·silang rarasa. Bang·jaengaha ripengrang niaibo mo. Niaibo, niaibo, bang·jaha an·ching sokna bang·jaengaha. Jerakeba chakchike niaibo. An·ching da·o sokaha, an·ching ian gita, ia gita napanggen, dikdiksa neng·aniko on·titi. Rest ka·chengkunamo. Iarang biaprang an·chenga, ian toilet donga. On·titi neng·take rest ka·e chinga napanggen. Joljol na·song da·o niaibojokne. Baritana tu·a tu·ja an·ching nape nigenmo. Bilongen tu·ari tu·ani agantokenga. An·tangba bon·ide napja da·al nape mesoken na·songnamo. Niangaibo. Hai. Aura Cafe An·senga tip top. Light on ia. O, dakpile rong·kolsa ne. 4 baji ong·enga da·osa. An·senga. Ia. Ka·sinsin mesokatna man·jaengjok. Maina somairang dongjaha. Somairang bakan nikani gimin. O, chiwa ga·sua, dakbe chirang diangdoha. Andala rong·kol. Mamkoba backpack gija asong niangengjok. Tip top ne kani. Rama dongaba. Napong abera. Napong jokba. Chirangba donga. Hai. Rama dongaba. Hai, kita ong·katong man·chide. Sepang hangga. Hai. Au, bam cabin apna nanga. Au. Da·osa ramako nikatenga. Ching·brang, ching·brang dakeming. Bilongen chel·a. Mande naptingtinganian minikpilenga. Uff. Hai. Rama dongaba. Dewal chel·kala. Uff. Napong ai nokba. Rama sokjokkon. Hai, ripengrang. Re·angpilengjoksa da·o. Bilongen ga·sua angkolde. Rong·kolde. Angkol net man·a, rong·kolhaming. Angkolde bilongen ting·a. Sokon napin napsok ong·pilja. An·senga nibo. Oh, tip top. Na·songba re·bae niaibo. Biaprangba an·senga. Re·angpilanse dongade. Dako mai raken. Re·pila nangaiamo. Songcha nokchade. Da·osa re·angpilengaha. Re·bakuenga, re·bakuko mande bang·a. Mikchakasa dongparang. Angitake dongjakoni tarike re·pila nangaido.